Pamiarsa, Menteri Hukum ngandegang bebas visa kunjungan 159 negara ngranjing ke Indonesia. Kahanane puniki, Bali muatang kunjungan wisatawan sane madue kualitas antuk ngraksa tradisi miwah budaya Bali. Samian cumpu yening Pulau Bali kahanan mangkin dahat ngandelang sektor pariwisata. Saking pemerintah wiadin krama setata ngaptiang mangda pariwisata Bali nyabran warsa nglimbak becik. Punika mawinan kandegannyane bebas visa kunjungan 159 negara. Majanten mawasana ring baga pariwisata Bali. Nanging pangupaya ring sajeroning ngraksa dresta miwah budaya Bali taler polih uratian utama. Tokoh masyarakat sane sapisanan pinangka anggota DPRD Gianyar Made Togog maosang, Bali muatang pangrauh wisatawan sane madue kualitas sane sida kaselehin saking pikenohipun mangjeng Bali. Yening krama Indonesia malancaran ka dura negara, anutin uger-uger sane mamargi, majanten wisatawan asing sane rauh ka Bali patut kamargiang sakadi punika. Mawinan yening kaluputang majanten sida ngicenin wesanan kaon majeng pariwisata Bali. Paiketan dane ngaptiang mangda samian baga masikian. Bali ini kan adalah menjaga tradisi, kebudayaan, dan menjaga apa yang menjadi kebanggaan dari masyarakat Bali ya. Untuk itu kita perlu menjaga dan menerima tamu-tamu yang berkualitas ya. Ini sangat penting. Kualitas tamu yang ada tidak hanya dari segi lama tinggal, tetapi juga dia melakukan perjalanan ke Bali ini bermanfaat bagi semuanya. Karena bagaimanapun, kalau terjadi pelonggaran yang luar biasa, tentu dampaknya juga terjadi hal-hal yang Ngawerdiang kualitas pariwisata sane becik majeng Bali, wenten wantah ngutamayang kuantitas, nanging taler wisatawan sane rauh sayuakti ngangge dana ipun liburan ka Bali, mangda sida nglimbakang perekonomian Bali sayan becik ring galah pungkuran. Andika, Bali TV.